Hello guys, good morning. Shoutout nga mga enforcer nga mga piniste nga sige la it pagpinandakop hit parag motor nga diputa. Ura-ura na la, ginbaydan, gintikitan. Kataas diri papalargahon. Kay iron mga pobre, kay waray pangangaunon, pati it mga utang. Hi kami, nagkuan kami para may lisensya, tapos gindadakop. Ano ito? Gobyerno dinhi ha Catbalogan. Baga linurong-lurong naman ini. Sanglit diri naasenso, kay it mga pobre, nagkakapobre. Kun hin-o man it makakakita hini nga video nakon, nga pirmaminti na la gid didi nakop it ak asawa nga piste, nga demonyo, nga samantala magmi-meeting man hira it nga mga regulatory kay para kuno kuan, magkaada. Ginkuanan man hira kun san-o nga magmi-meeting nga waray pa man hasta yana. Tapos nagpapakabuhi la it akon asawa. Gindadakop. Kataas it iya kuan pa gud. It kanan kuan niya 500. It nga demonyo, nagtitikaputos la kami it utang nga piste. Ura-ura naman la, waray mga kaluoy nga demonyo. Magtrabaho hin buyod, dadakpon, kukuanon. Ano naman la ini it kabutangan it kuan, Catbaloganon. Nga ura-ura na la it ka, sobra it ka kuan. Aadto lugod hin waray mga lisensya, di lugod gipapankuan kay ano man. Kuan, dako it mga koneksyon, may bugto, may kuan. An mga pobre kay waray, nga adi nagkukuan la lugod, nagtatangkod la lugod, amo lugod it gindidinakop. Ano gud la it kakaunon it pamilya kun diri magtrabaho liwat? Nagpursige kami nga magkaada kami hin lisensya para diri dakpon. Tapos iba na liwat it kukuanon. Ano na kamo hito? Sige naman la it iyo pagpinandakop sa uta ha iyo, klaruhan iyo it iyo ginkukuan. Nagpipinatupad kamo it iyo mga kuan policy. Dapat ginkukuanan niyo, papagbigyan an mga parag-motor, parag-tricycle kay para magkaada it ira pamilya. Diri kamo la it pagbibinuhion. Kay iro man it dadamuan it mga anak. Ano naman la it ira kakaunon? Amo ya dinhi, kay ikapira na kadakop it ak asawa. Sige na la, napuputos na la kami it utang, di lugod kami nakakabayad, di kami nakakakaon. Kay pag kinuha nga mga kuan, ura-ura naman pakakuan, unta ini, makakuan ini nga video didto it kuan. Ngan maluoy hira it mga pobrehanon. Maupay naman la hira kay mayaman, may sweldo. Hi kami nagkukuan la. San-o makakuan kami it kuan? Makakaon. Ginkukuan an anay. Ipapaghirapan.